Good morning, guys. My name is TC Okafor. I'm a Nollywood actor. First of all, I want to thank God for saving my life because it's not easy. The way I don't know how I came out from that boat, understand? But the only thing I thank God for is that I came out alive with some of the crew members, like Sean Israel, Ogolo, one of my colleagues, Scooby Doo. Okay, first of all, calling when I get to the place, so they come, they call JP, make him come. Ogolo tell me, do you receive the 50,000? I say, send me 50,000. Say, if Adamma send the money for me, make I balance am back. I say, God bless you. So they come, they call JP. JP no dey call. He dey tell them say, I dey Grand Hotel, I dey Grand Hotel, una go see me. They don call am more than 20 times. He say he go see me, he go see. If him pick, the next one he no go pick. So we waited for like 30 minutes. He no come. Up to 1 hour. 1 hour, some minutes, JP never come. So him come call me for phone, tell me say, TC, how far now? Say he don talk with, say he don call Adamma. Look, say Adamma say he go go bank, go transfer the 100,000 for me. I come dey wonder, for 100,000, a big chick like you wan go bank, so you go fit transfer the 100,000 for me. I no talk. I say no problem. At last say, anyway, sha, Baba, I don reach here. He say, okay, him dey come. He come come. When he came, we come dey go down the river, make we comot. Him park him motor, we come dey go down the river, make we comot. So him say him send person make he buy am drink, one Hero and one Tiger. One Hero before, e be like say he come with Tiger because him and DOP dey come from downhill. I first dem go down. Him come say him dey come. Say make the person bring the drink. Him don give person money. We waited for the person, we no see. Him come dey come down the hill again. Come enter boat. The next thing, the person carry one black bath, carry that two alcohol. Him give the DOP, collect one. They come dey drink. As they come dey drink, since we start this job, I dey always sit down for front. I no dey like sit down for, I don see where boat capsize. I no dey like sit down for that. I dey always like hold that rope. It's very, as in, it's very important to me that the rope na him do me all this small scratch. Na the fan of the boat na him do me this thing. So I dey for that front. They were making a video, and I say make everybody put phone for pocket, make everybody put phone for pocket. The DOP was wearing a jacket and the director was wearing a life jacket. Only two of them wear life jacket. So JP dem sit down, me I dey for the mouth of the boat, bend down. We come dey go. But before I enter the boat, I carry my Fanta wey I buy, pour for the boat. First thing wey Junior Pope ask me, "To, wetin you dey do?" I tell am say I dey observe water people. I no dey fit pass without sharing something. I don give them Fanta, abeg. I no want any bad thing to happen to me. I no like water at all. He say, "Na true, na true." We enter, dey sit down. That time wey we don dey go, JP don dey make video. The boat guy was wearing an earpiece. I think he was playing the music and JP was doing video. So he was focusing for his head to come out on the video. And I was in the front. I see one small canoe. These people wey dey fishermen. I dey tell am say, "See canoe. This thing na canoe like this now, wey dey move. The canoe, that guy, if he get experience, him for just do like this, but he no get the experience." The first thing wey him jam na the last point of the canoe, the boat somersaulted. But because I was holding that rope, wey be say boat park for dry ground, wey dey dey use hold am for ground, na that rope na I hold dey save that girl, Scooby Doo girl, wey I dey save, wey me and am dey, I dey push am up. See me wey no dey enter swimming pool, I no sabi swim. Nothing, nothing. That was it. Every of my phone spoilt. Everything. That is why I'm not online. Nothing, nothing. As you come come out, I hear say they wan arrest you. As I come come out, me and Sean Israel, being the props guy, wey been park the motor. With me, Sean Israel, and that girl, with Ogolo, them everybody came out. But when boats come, I couldn't. The trauma was too much. I tell one of the boats, "Abeg, carry me cross, comot for this water first." Me, Sean Israel, with that girl wey I save, we come comot, Scooby Doo girl. I come comot. Sean come say no fit dey here. He drive motor go. When we were not going, the thing no gree me. I have to turn back. Call one of my friend, understand, wey I get a number. Which you rescue now? Which boat? Boat wey dey pass? Boat wey dey pass. You know say, if boat move, You know say river dey open, understand? E fit dey sight wetin dey happen for up up. So na those people wey sight from that place wey we take off, na dem come dey come with boat, come save us. By then I was already getting weak. I'm tired of holding that thing because that girl too dey try hold me make I survive. Me wey no sabi swim, I dey hold the rope, the girl dey hold me. So two of us for go. I came out, I went to take tetanus injection in my hand because that water was very bad and treat the mouth of this thing. And Ever Young now tracked me, now say make we go back to the river. When I got there, I saw a lot of people. I saw my colleague Kevin Nuvo. I saw a lot of people. I saw Adam Maluk. By that time, Adam Maluk don reach. The next thing, as we don dey there finish, I tell them, see wetin happen, oh, see wetin happen. As I wan go up, one boy rush call me, say police people dey call me. I say, That's after the accident. After the accident don happen, they say police. And they never see Junior Pope. They never. Na me even first go police station, go report for police station, see wetin happen for Marine Police Station when me and Shoni Israel came out. Na we rush go report for there because na there we park motor. They come dey say why film people dey always do this thing. Say they don tell us anytime we come, make we come rent jacket for their station before we dey enter that water because they be marine police. Say but because of our stinginess, say we no dey even come carry them with some divers. Na because of our stinginess, if we come, we go think say we go fit make am alone, we go go. So there, na me and Sean come drive. Wey I call my guy. But Sean was having a second phone wey he no carry inside the motor. So he come call my guy. He come come instantly. As my guy came, I come tell him, abeg carry me go back. I wan go down Marine. I no fit say my heart no fit rest if I no go there. Say this person na my colleague. Omo, as I dey come there talk wetin happen finish, make I go. The boy tell me say police people dey come here. I say make any police wey wan see me, say my head now dey shake, make they come see me here while I sit down. The next thing, the policeman came say that they have to take me to Onitsha, to Marine Giniwa Giniwa extension to Onitsha with boat. I say with boat wey God just rescue my life. I come out. He wan still carry me with boat go there. They say no, they have a life jacket for me. I say e be like say something dey worry me. Who tell them make they arrest you? Eh? Na Adam Maluk. Tell them say na me cause, because as I comot, the boat guy don dey lie say I stand up for the boat. That is why he no see road. Are you a... As I slim like this, I stand for mouth of boat. Now you no see road. Are you okay? You wey be a pilot, wey dey pilot boat. It's So after the accident, they never even see Junior Pope. Adama say make they arrest you. They never even see Junior Pope that time, oh. They never even see Junior Pope. Na vex my guys come dey talk. Abeg leave this. The policeman will come dey shout for am. That was how I left the place. Before my chairman now came to carry me to the hospital, say mo go do scan for night yesterday. That was it. So I'm totally disappointed, and as this point now, I want to officially say this: I am no longer an actor. I've survived so many times. I know how many times because of this business. How much una dey pay me? How much did they pay me? I know how many times wey I don survive. I know how many times wey they don give me wey nobody hear am. I know how many times wey I don get car accident because of Nollywood. Una know my head too strong o. Una no fit kill me. I don't want to be an actor.